Horas dihita saluhutna. Manang di dia pehita maringanan. Shalom tu Amang Pandita. Amang Pandita, Halo, Horas. shalom, shalom. Shalom, Horas. Ah, Horas. Horas. Nuaing jumpang dihita di sada channel Advent Batak Ministry di Parsiajaran Pawaluhon. Uluan di Parsiajarata ima di bagasan pesalmen turpuk na parjolo. Ayat siapilon na dijahani Amang Pandita M. Hutasoy. Ayat siapilota di sadario. Ayak siap pilota tarsurak do di pangukapon 14 ayat sada. Songonom ma dido. Dungi hubereng jongjong ma biru-birui di dolok Sion. Adong madongan na 144,000 akan au tarsurat gowarna dohot gowarni amana di pardopahan nasida. So ini masa na mau lihat. Mau lihat golang tu Amang Pandita M. Hutasoy. No aing tapangidoma haraden ni Amang Pandita tampu bolon tangiang pamuhay. Tapasada maruhata martanya kita. O Tuhan Jehovah, debata aman namin na marhabangsa di Banua Gijang, debata namin na hupuji hami, jalan na hupasangap kami. Masalas roha namin apala di bason, alani asi dengan dibasam, na gabi bagian namin mangaramoti hami sa utikion. Terlumubi tikion na liamang, dinanaing pasahaton hatani Tuhan hay marhiti-iti persiajaran sekolah sabat. Di media Batak Ministry, Advent Batak Ministry. Ang giat maliamang marhite-hite persejaranon. Pasu-pasu itu hanage bagian ni salu na akan na mabigi persejaranon. Pasata hami akan na posom na naing pasaton hatan itu hanon. Ang giat urasi hami do to di perbadia. Asa bule upasatami hatami tikos hobar tulung menroham tarlumubi na posom pendeta BM Sitohang Yes Manungkalit, pendeta Usinambela, pendeta M. Hutasoit, dohot pendeta E. Purba, bahkan do naposom. Marite-hiti salu na liamang, boleh amin nagabi sa dadalan, hati goran ni Tuhan, nabuhi hupasatami, tuakan na asing, jalan na sida pinabigisa, di para di dalaho, manamonomor Diyos na padualihon, di bagas sa kategoran mi. Jakon maliamang tangiang dot ili namin nalusong baon, hami tudupanmu, Olan marite na Yesus Kristus ang mati mo kapami. Amen. Mau lihat golang tu Amang Pandita tampu bolon na maradehon tangiang pamuhay di sadarion. Noaing jahami ma sahabat butari tu hita saluhutna adorang di patorakon tu Amang Pandita parsejarata na pawaluhon. Didok sangonan tu hita. Songon ruas ni Advent ari papituho. Somaldo hita mangulului akka tanda ni pangukapon di bagasan jamita padan narobi laho mangrupi hita manulukiti akka tandai. Noain marsiajar mahita hamang dainang parsajarata di pawaluhon. Ya, ima di uluan parsajarata di bagasan pesalmen turpuk na parcolo.
No aing suku kami ma tu amang pandita si Tohang parsajarata di hari Minggu. Suku-sukuna songonon amang pandita. Di bagasan Bibel, Heber sia ayat 10 sada 115. Ima taringot Kristus nagabe situa ni malimta di bagas joro na di banua ginjang. Suku-suku namang pandita ahado na pinasahat na imana binahen na dihita saluhutna. Patorok ko namang pandita sa hotik, mardongan mauliate. Moliate, horas jala shalom madita salut, lumobi disude aka na hinaholongan ni rohanami, ama ina do sude tehe aka neholongan na manaksihon adven batat ministrion. Moliate ma dia mata padita si manukalit, na mga leo tikyo dihami, lao pasahaton, parsiajaran sikola sabata di pasajarata na pawaluhonon lumobi may siya trupuk ni ari minggu taringot tu situa ni maling bihita. Molo tamere nakadig di pamuhay ni parsiajaran ima na manaringoti taringot tuhita sebagai kuria gereja Masaya pen ari papituhon. Ala soman lohita sebagai huria Masehi apen ari papituhonon ima nama jakon manaringoti taringot tuaka gobaran manang nahatan asing mantok simbol-simbol di pangukapon baik di Narobi suaksoni lao mangatusi diaka gobaran di Bibelon baik di Nairobi suaksoni nang di padan naibdan. Alay nataberek siya ni sada berita na uli ima hinorkon ni aka buku pesalmen sahat no pangukapon na mga lehon aka gobaro taringotu sungod dia debata makahulong hita manang na makatahon berita na uli tu hita manang na berita las ni roha suaksoni nang na dimulai imasyan pikiran mungkin na marhabot ni roha alang dosa satu las ni roha naong dipatupa di hita. Taringot tu situa ni malim di hita, ia ditik kinaposona si Musa manguluhon pajongjokon udung-udung na bedia. Dan di luas debata na posonaon mameakon gobaran songon na dipikiran na sa diri manang na songon na dirohanay alay dison takas do di patuduhot tuhita ia debata Jehovah na tahaulong yon dilehon do gobaran na sitong lao si hutonon na memang idok do disada si pasingot tunaposona si Musa molo tajahat disada di 2 Musa 25 ayat 20 didok disi jala ingot mabahesa turus tutiruan na nidam diduluki. Di bagasan buku Heber boy tong nang jupangak taringot tu gobaran na binahen ima songon na next hutonon. Memang perlu do jahot tajo ahaduna tersurat di Heber sia ayat 10 15 songo suku-suku ni padita si manukalit na kani hera-hera pesanaha do nagabe sada gubara dihita taringo tu situa di malim na dihita ujaha majo di Heber sia ayat 10 sada satu ayat 15 songo ma padohan ni hatani Tuhan di ayat 10 sada alai rodo Kristus ibadado situa ni malim miaka parulian nanaeng roi jalan nasa hali ido dibongoti na sunbadiai marhite sian joro na ubalga jalan na mauliutus
naso pinauli ni tangan, naso sian panopal. Jadi menurut tabereng dia 10 daw nunga tumaceta kastido ia bagas joroi dan bagas joro na sembarangan. Alai omma sada bagas joro na mauliutus na so pinauli ni tangan na sosian panopauno. Dungi dok mesti dia 12 dada marhite mudarni akahabing raduk manang anak ni lobu. Tung marhite-hite mudarna sadiri gabe di patupa haluaon sa leleng ni lelengna. Biaya 10 ay gari mudarni habing raduk dohot jonggi dohot lobu naong di pasirangoni di pistik ko tuakan naramun makorhon hayason ni sibu. Ayat 14 dalam tumakas mamudar di Kristusi payason rohamuna siap akka ulaun hamatean lau mangului debatasi pangului ay dipeleho do dirina so marlidang tu debata marhite todi na manotongi di ayat 45 jadi alanion uban nagabe pangulu di padan nai baru ibana asa di jalo akan terjoi bagai-bagai ima sitianon nasa naso olu mubai dungi jolo adong namate laho pasyahon aka pangalausion uju di padan na perjuri. Jadi merhite ayat naung tajahon didok na disom muse ia bagas joro di tanoon mangatu Yesus mardongan kubaran halongan. Artina di bagasan buku pangukapon totu sahali gok hamoraun sian gobaran bagas joro jupakta disi alai na tabereng lison bahwa marhite Yesus nagabe situa malipta di lehod do dirina durus mudarna jala ido nagabe sada dalam halwau dihita. Jadi alani marlas ni roha mahita di bagasa tikion marhite holong ni Tuhatta Yesus Kristus nang mga lehod dirina mane ma pasahatto sudena holong na tuhita marhite durus mudarna jala omma nagabe sada dalat dihita manggobarhon ia Tuhatta Yesusi mangaler dita sada dalan dohos sada haluaon saat rodi saliring-liringna. Ito nakkanirok dia isap di may tunglas do roha majahon jadi alanyon uban nagabe pangulu di padan na baru ibadah asa di jalwak kana terjui bagai-bagai ima sitianon na solo mubay dung jono adong namate lao pasyahon akka pangalasyoni uju di padan na baru. Jadi kami humma tajak humma hatanan ng Diyon nabe Diyon sebagai sada las niroha mangna kabarnaringgan dihita lumobi sebagai huria masay apen ari papituhon na may mahon haroron Jesus na padualihon na so lilingbe. So ano yung mahira-hira pasyajaran di ari Minggu taringot tu situa ni malim dihita upasahat mardongan moleate. Muliate di hatorangan ng pinasaat ni amang padita si Tohang uli jalarenggan boy matututang uluhon asabuhita gabe pangisi ni sulgo ng pinarade ni debata to ita. Itikyon manguruti pasajarata di pasajaran aris Senin marpanuku kami to amang padita sinambela imauluan ni pasajarata di aris Senin di doloksyon suku-sukuna sonon amang padita sinambela. So dia dodalan na salah jolma asa parsidohot di punguan on boy amang padita sinambela patrak sotik mardongan melihat. Mauliate oras madihita salut di sude ama ina angge pinaribot na hinaholongan di bugasan Jesus talehon marwata martangi-tangian
sian hata ni debata ima sian parsiajaratta di sekolah sabata namaruluon di Doloksion na kiniktutu nga disukuton namang pendeta si Purba ia nahombar tu parsiajaran songon dia dodalanda ya sahalak jolma asa boy gabe parsidohot di punguanon punguan dia totu ima punguan na badia bangso ni debata di dolok habadionna ima dolok sioni. Nah, di persiajaraton nasa dapotita songon dia dalanna tarang rangi majolo saotik. Ya. Di bugasan bukuta pangukapos 14 jumpa kita do di si bangso ni debata jongjong di Dolok Sion. Dolok Sion di Portibion adong may atong di hasundutan ni Huta Jerusalem Narobi. Ya. Jadi nagabe persiajaran di hita di Satikyon Dolok Sion. Ya. Berhubungan dohot persiajaran di hari Minggu na pinatorang ni ama pendeta si Tohang. Molo adong situani malim adong mabagas joro. Molo adong bagas joro adong punguan. Tentu punguan na badia. Jadi sian ayat siapilon dot ayat di persiajaran di hari Sinenon tajaham majolo di pangukapon 14 ayat sadai ya taparwama ahado nanidok ni hata ni tuhatta dungi hubereng jongjong ma biru-biru biru-birui di Dolok Sion adong madonganna 144.000 akan naung tersurat goarna dot goarni amana di perdopahan nasid. Jadi apalah na perlu tasulikit di bugasan persiajaran tahun 5 nama naringoti biru-birui di Dolok Sion ya. Jadi Dolok Sion. Dolok Sion Oma na digoar sada dolok ni debata. Inganan habangso ni debata di tanaon. Ya. Hajongjongan ni debata di tonga-tonga ni bangsona di bagas jor. Di paojak di Dolok Sion. Molo tapay hutihut nakin hatorangan na parjolo siya namang pendeta si Tohang. Pabuahon bagas joroy naong dipatudu debata. Molo tarang rangi musesian mulana, molo tajahay di 2 Musa 25 ayat 8 namandok, jalaikon bainon nasida do diau sada inganan nabadia. Inganan nabadia ima bagas joronakin. Asa maringan nau di tonga-tonga nasida. Jadi dung di paojak bangsa Israel bagas joro di Dolok Sion di sima ro Jehovah di tonga-tonga ni bangson. Bagas joro di Dolok Sion, bagas joro di Dolok Moria. Di hatiha di hari Parpudion, argado tong gombaranon dihita. Ima taringot tuhuria.
bagas joro. Di dogma huria pasi-pasi ni debata. Ya. Manang bagas joro na perpudi. Alana on gabe sada anak kitsu di bugasan buku pangukapan. Dapat kita matong di bugasa persiajaran tadi nasa mingguon. Ya buku posalme PHP tung masay godang do persiajaran dapat kita sianat taringot tu gombaran ibarat manang tudos-tudos taringot tu pangukapon nang songonidot buku Daniel. Jadi persiajaran di minggu taidama gombaran na pinatudo ni si Raja Daud taringot tu bagas joroy ima nakin Sion na tajahadi pangukapos sa Plopati. Taberang majolo tutu di buku Pesalmen. Molo tajahadi di buku Pesalmen 15:24. Pesalmen 15 ayat sada. Dibahen si Raja Daud suku-sukunna. Ise dona jadi seorang di bagas undung-undungmu. Ise dona jadi mian di dolok ni habadion. Dolok habadion ni debatana kini ma dolok Sion. Nag di paojak lisan ima bagas joro na badiyay. Jadi mulai disukutan nang isongan dia do dalanna. Asa boy persidohot salak jolma di punguan na badiyay di undung-undung ni Tuhan di dolok habadion na. Ikon jahaw tama di ayak na mangiut. Laos di sukutot si parpesalmen do muse di bindu 24 di ayat sada di ayat 2 na tumakas di ayat 2 di doksong ise do na jadi nakok tu dolok ni Jehovah. Nah, lam dipatakas sakin undung-undung tu dolok habadian dolok ni Jehovah. Nah, ngalam takas ya. Jala ise do na jongjong sogot di hajongjongan ni habadion nai. Aina badia dua tong debata jalan na jongjong jalan na jongjong dohot di punguani ima bangso na badia. Akay sa maguaro niya te bangso na badia. Jadi amaina na hinaholongan di bugasan tuhata Jesus. Ikon jahaw tama tuaya na mangihut. Mula Pesalmen 24 ayat 4-25 ipatorang maise do na jadi nakok tu dolok habadiaw ni debata ima aka partangan na lidang ya aka na somartihas mon ka na yasroha naso payhut-ihut naso haseya naso olo margana lao mangasi ya nasun burju marpangalaho. Pesalmen 15 ayat 2. Siulahon hati goran dangadong nagiduk di bagasang ulun. Sidok na sitong siyan bagasar rohana. Dakolan di pamangan na sitong alay dohot di bagasar rohana. Ima dihatahon. Jala na soolo marhata tundal. Jadi molo kasih bulung motung dopak mauli tundal makata dang masuk kape tudolok habadiaon ni debata ya na soolo mambain hajahato tudongan na soolo mambain haurahon tu si solot anggon dengan marhum barbalo dohoton ya dang naolo ago ani babenon yon ya dengan marhum barbalo na soolo mangose padan manang janji naperugi na penting padan ingot padan ya naso sioseon ya dekeni sabulanin na tutonggina tutabona manangise siose padan turipurna tumagona. Jadi akan jongjong di dolok habadioni
akan naso si Josepadan maya. Naso olo pa anak ko kepeng na. Bah, godang doha pe siarak naso masuk tupungan om bah. Ini pa anak ko kepeng pe pedang boy. Naso olo manjalo sisip manang suap. Ba memang tohodo ba ikon idang do naso martihas naso marlindang do apa itu tuh na masuk tu pungwani nge jadi tahubuk komatutulakin dohot ayat siapiloni songon dia ma biru-birui dohot 144.000 alidak pola tabagas jolang gosi 140.000 pungwani ma jo tabahas ya molo dia topat didok naso pasaorhon dirina tu boru-borui. Boru-boru na dimaksud ison ima huria. Huria na murtad na. Aka na burju do nasida salut. Nasida si ihuton biru-biru ni debate mang natulia penalaw. Ya. Iba nasida matong. Punguanima natinobus ni debata sian hajol maun pardos ya di gor manasida patumonaan ni debata dohot biru-birui dia 5 didok ndang jupang gabus di pamangan nasida toho matong hati goran di rohana hati goran do di hataon dang adong gabus dang adong na lipe dang adong na pilit sian lomo ni debata atau ngalani oma di parraho kita di perdalanan ni ngolutta asa boy hitanian mangulau songoni asa omma tutu nata hagioton alai molo tapikiri do te pernguluton molo didok nakin aka partigor aka nasodong gabus di pamangan na buhama hape hiton margabus ya aka nagedupe di ulahon jalan memang didok kata ni debata ada di sada Johannes sada ayat walu molo tadok nasodong dosata poto-otohon dirita dari tadi sih jalan indah ngadong diboga sakita hasitonga berarti perdosa kita buhama benta asa bagabe parrohan ayas partangan na lidang kita si Paulus peridodo di Roma 3 ayat 10 saluhut do ita mardosa indah ngadong natigor nganggo salah atau songon dia do boy hita sitong songon dia boy hita pita somartia somarlindang boy gabe masuk tu pungwani holan ala ni biru-biru isambingdo napa tauhon hita jongjong di Sion di punguan na badiay dong lipa jongjong biru-biru ni debata baragas joroi di dolok Sion dito gihon imana maaka bangsona pinili nai asa doho jongjong dia dopanna ala naung tahapor siya ibana nunga ditobus sita sian ngolu pardosaon jalaradido ibana manobus dosata ibana do palua hita ibana mamangaloas sita jongjong di dolok habadiona asa boy hita masuk tumpunguan nabadia di dolok nabadiai jadi ima dalanna jadi patut mahita tong marlas ni roha manjalo hata ni debata marhite persejaranon songon dia dalanna salak jolma asa persidot di punguan nabadiai holan marhite mudar ni biru-biru ima mudar ni Kristus ayat na parpudi jahota di persiajaraton di
Heber 10 ayat 10 sia do 20 di dok songonon. Adong do dihita hiras ni roha. Lahobongot tu bagasan nabadiyay. Di bagasan mudar ni Jesus ay diukab do dihita dalan o matong dalan nada. Diukab do dihita dalan na imbaru jalan na mangulo siyan rimbe ima. Jadi berang may son mudar nay. Mudar ni Jesus si mape na patauhon hita. Asa gabe parsidohot hita di punguan na badiyay jala partohap mahita di harajaon surgo. Ya, harajaon surgo nau pinaraden itu ata di salut akan na pinilit na huria na badia naso martias naso marlindangi. Jadi molatema tapasahat tutuhatta dilihan do dihita petunjuk asa boy hita manjalo mangihuton dalan na pinaradena tu dalan habadiyani. So nganima persiajaran na boy pasaton mangalusi suku-sukun na pinasani amang si purba natin mauliate godang. Mauliati ma amang pandita u sinambela tung macai lehet alus muna amang. Jadi tor manusuk tu pusu-pusu lasro hau begesa. Jadi sonari sahab mahita tu persejarat di hari Selasa. Oh suku-suku tu amang pandita Tapu Bolon. Jadi molohita di palua de batado hita marhite haporsiota tu Jesus. Dan marhite pati. Atong molosong ni amang pandita Tapu Bolon. Ahado rikko ni pati ni debata ula hunotta. Alusi hamu mamang mau lihat yang merdongan holong. Oleh tema di suku-suku ni pendeta Hotasoit jala sialom madita saluhuna kadamang dainang na sairinggas mangihut-ihut jala rak marsiajar di YouTube Advent Batak Ministry. Nung anak kita payut-ihut di naung di pasahat ni naposona baik pendeta B. Sitohang dohot pendeta Usinambela sehubungan dohot persejarah sekolah sabata. Songondang ni sukun ni pendeta Hotasoit apaletikion ima na di bagasan turpuk persejarah di hari Selasa. Buado molo hita di palua marhita porsiaon dada alani patik. Alani dia do rekod na di hita na mangulaw patiki. Ya. Molo suku-suku na luar biasa. Basa do luar biasa. Totu ikot tatu si do labatan ni haporsiaon. Sangod dia musi pangatujo tataningo tu patik ni debata. Sangod dia nang dohot parangin ni debata di bagasan parangulota. Naunggay bagian ni mana di bagasan parangulun. Jadi tutu memang ia hita di palua dada alani mangulawang patik. Alain ni madapo alwa peta alani asini roha. Ngani pasahat ni marhiti Yesus Kristus. Budu tajaha di bagasan Efesus pasal 2 ayat na pawaluhon. Tikos do hatai namandok si songoni. Ia hita madapo haluaon dada binain ni nataula. Idok di buku Efesus pasal 2 manang Efesus 2 ayat pawalua idok semonon. Aisian asini rohado bahen na maluhamu dalam na porsiaon jala ndada
binahen muna. Jala ndada binahen muna. Si lehon ni debatado. Ya. Jadi tikos matong bahwa ia haluaon nagai bagiata ima si lehon ni debata marite anak Yesus Kristus. Nah, alani amanginang pemirsa di Advent Batak Ministry, ya, taboto matakas ia parang ini debatai ikon gai bagia di bagasan parangulota, ya, bahasa tadok songoni masep gabe sada nam perlu situ doi ima parang ini debatai di bagasan parangulota. Buasa patik ni debata ima parange ni debata na pataridahon parange ni debata jala standar habadiyaon nani halamuhon ni rohani debata dia kena kunna patik ni debatai. Jadi taulahon pe patiki dada asamad dapot haluao kita. Tabo takas ima perang ini debata na adong dipateki taulahon pe dada asamad dapot haluaon. Alane ani hari kotoni debata doi dihita. Bukti ia hita nagabe ia nakoni debata nama kaporsiay debata nama dapot haluao siya debata dapat taridahom may ia hita makaholongi ibana marite hite mangulahon pateki. Idolana amanginang di bugasan sada Yohanes 5 ayat 7 dok songono. Sada Yohanes 5 ayat 7. Ayon doholong ni roha di debata. Molo taradoti patik. Jadi perang ini debata di bugasan patik na taradoti. Dada hasagay madapo haluaw kita alay na pataridahon. Natahahulongi do debata. Ya. Ayon doholong ni rohan di debata. Molo taradoti patikna. Dada na dok patiknai. Ya. Jadi tapareso ma nangit ia parang yang debatai adong do di begasan patiki taulahon pe bukti nataholongi ibana. Jadi tentu di tasaluhu namanginang haluau ni olan alani aporsiot tadi namangaleon asiniro hatu hita, ya. Haluau ni ima asiniro hani debata natajakon melalui aporsiot tak di bagasan Yesus Kristus. Dada alani gogota, ya. Dada alani pabahinata, dada alani nataradoti saluh nai, ya. Patik ni debatai ima parang ini debata naga besada takas taboto naga besada takas taboto penuntun patur tereho kita, ya, di bagasan perdelan ini paranggulota. Jadi sarinai di tasaluna damang dainang songo suku ni na di pasahan ni pendeta tasoid kita di palua inorhon ni asin roha mari Yesus Kristus nang mangaleon asin rohane di kita patik taulahon alana adong do parangeni debata di bagasan holong di patiki nata pataridahon iaita
makaholongi debata di bagasan rohatta. Jadi nata holongi debata di bagasan rohatta, ya, di bagasan paranggulota. Di sima tarida ia patiki nunga tarsirat di bagasan ganup rohatta. Dan nadok kalau memang na sedang padaridahon bukti dohita na makaholongi debata. So ni ma alus na buhay hupasahat maritihiti suku-sukun na ni pasahat ni pendeta utasuit Tuhan ma madungan hita sa luhut na mulate. Mau lihat orang matutung atakas be tabege nakin songon dia do hubungan ni haporsiaon holong do pangaraduat pion di patik atong di parsiajarat di hari rebo ni pasahama suku-suku tu mata pandita purba ahado na pinasahat ni gombaranon tuhita ima hirim ni rohata di hati goran ni Kristus. Ahado gombaran na ya. Jadi pinasama tu amang pandita si purba asa dipasahat ma songon dia gombarani songon dia pakirimota di hati goran ni Kristus mau lihat goda. Mula di suku-suku ng pinasaan niya mga padita sinambela taling ni suku-suku di pasyajaran di Reboon. Ahado pinasaan ni Gobaranot tuhita manang natuho. Ima hilim ni Roha di hatigoran ni Kristus. Ulun ni pasyajarata di Ali Reboon diwai di si Pasalmen 5. Walau ditabuka son uluan ni bidu 5 ima tangiang tu Jehovah maradopon aka parjahat. Tohodo tu on edde ni si Daud, jala tangiang ni si Daud tu debata tu Jehovah. Di dia di si Daud aka bangso aka jolma parjahat. Di pasejaranon di dokon rikot di golgahon ima Raja Daud manggogohon ia nageduk dang tarsorang marrohai debata. Ipola siya bagas joro ima asa debata seorang di tonga-tongan ni bangsona jala songoni nang dohot na masa di harajan ni Kristus. Wal tabuka tudo di Pasalmen 5 ni sodokon ay dang lomoro hammi dah hagiduhon. Debata dang arong lomoro hana mangidah hagiduhon. Mula senaki debata orang pendeta sitohang, amang pendeta sinambela, amang pendeta tabulon na di patorang di si ia hita kuliah nebata ikon go dame. Nang dohoton rikod di gurgahon Raja Daud manggobalon ulaw panobaon di bagasan Pasalmen 5 ayat 8 di dok. Alay yang gaus sian godang ni asi ni roham say bongotakku do bagasmu marsoba do dopak bagas ni haba diomi makabiari ho. Ido di doko si Daud. Yang guau bongotakku do bagasmu yupai bagasna marsoba tu debata odo na pinagono gobaran non na pinasana tu ita ikonarong madihita tu madirohata roha na mabongoti tu bagas ni debata jala roha na marsoba dopa bagas habadion ni debata. So musika diuduti pa sejarano pangkaba sa pultolo manurato marsoba ono pali jala barita ni tolu suru-suruan jojo tu pertiban lao manobba ibana na majadihon. Raja Daud paboto tu hita ia ibana di habiari do Jehovah jala barita sian hulia pasi-pasi majo pertiban habiari hamuma debata jala pasanga pamu ibana. Ainung nga dapat tiki panghuman na sobahamuma ibana sito palangit dohotan on laut rodi akka mual ay pangkapon sa plopat ayat piti jala tutakas jala di pasatu ita di marhita pasejaranon
ikrome ita masobba tu debata. Aingati ngening rona ma pengumuman tiki panguhuman habiari hamu debata. Ida manang do songo dia do akan na tinobus di bagasa pangkapos sa plobat nakingan adong naking dibahas di angka 144.000 alerang babagas nakingan jala alana tang odo betikina si hatata di gobaran si 144.000. Dan adong jupang gabus di pamangan nasida pinatulan nama padita sinabela nakingan dang boy mga nakihepe. Apekan no kato mga luliheme sonari mga pendeta sinabela siya na mga nakihepeng do. Dang boy na majalo sisip manang majalo suap. Uta bo na majalo suap ala 16 na siya na metita si disuragi terus kan. Alay bodo tong masyajar hita. Asa boy na masuk do tu punguan ni doloksyon noon. Iko boy madihito sa unang manan akagabus di pamangatta. Wali telepon, ngedi hamu pendeta purba. Ngedi ala bihamin apa ijabu. Kagabus-gabus na me sonon ale sediulaho. Asabo ita gay panian di harajon de bata. Ta pasiring makagabus. Parbarita hati gora do nasila. Jalana hot pabahenan na manggobahro parangin de bata. Hot. Dos do hatana, dos pangalahona. Ang magubaran ni tamiyakon ni si Daud tu debata irokon tangyongot tu tangyong perjahat asa tong muba akarohani hitabe sada alatan nagok halongangad doi di patuduhon panuilang Johannes na disurat di bagasa buku pangkaponi akka perdosa nunga ditogusian rura hamatian jala delehon tiat-tiaran na sumurung jongjong di adopan ni debata dang patut na sida di tiat-tianani alai di lehot tu nasida ala ni bilu-bilu ni debata. Anak ni jolma partigori jongjong disan rapon nasida. Di sesa dosa nasida. Di tobus dangga bepane benasida di paruhuman ala ni dosa ni nasida. Di duti musekan ala nunga bilu-bilu ni debata nunga manian dosa ni nasida. Di sita surat goan ni debata di roha ni nasida. Sokaldo molo makkohom. Bangso ni dewata pasahaton. Sada balita dengan basan berpudi mardongan. Suara nagugupang kapos sa pulopat ay pitu. Say marlas ni roha masude akan na marhaposa tuho. Say maridey manasida rori sa liling-liling na. Ala ni odingammu na sida. Say marulupolo mamidaho akan na holong roha di goarmu. Damang daynang nagbigay na sa mga yuton at penbata ministryon, tung bagas parsejaranon, di pangido tuhita, ganup. Di dia beta maringan damang dainang, ano nga dito usbehita. Marite, anak ni bilu-bilui, ima Jesus, nung mate di hapon silang manubsita. Jala tangiang ni si Dapiton, mga tamyang ni si Dauton, na boy magbuwag kita, jala paubahom man ang ruhatta. Yang melarong dapat partikia di tikyo sonali damang denang. Muba mehita di akka pangalaho. Muba mehita di akka parange. Asatong bohita. Malorotu apa doa leonan no mga ganup na porsia. Rak mehita dibuat tusungo ng pinarede na tuita. Omma pasyajaran alus ni suku-sukunon mardongan muliate. Mauliate godang matu amang pandita purba na paturakon persejarata hari rebo nuaing di suku kami matu amang pandita Putosoid persejarata di hari Kamis suku-suku na songonon amang pandita ahado sa sitong na pinasahat na tuhita ima balgani hasitongan on di saluhud na tahapor siap patorakon namang pandita masaudik mardongan mauliat Mauliate ma dia amang pandita yesi manukalit di suku-suku munayan. Jadi ahado songo dia do balgani hasitongan nanaing sitarias sonota. Jadi songon panurirang Jesaya dukot dipatudu debata
dirina tu panurirang Jesaya diukupi debatado dosana. Didok-dok ramudo diriku ninna si Jesaya. Alay diukupi debatado dosana manang disesa jala dilesei utangna dukkoni didok Yesus manang didok debatama. Isi do suruhku dung lose utang ni si Jesaya dung diukupi dosana. Maalus na disodo au Tuhan. Suruh maaw. Tabunay alus yete. Tapi molo sada amatta disuruh anak konna. Oh anuang. Oh adui. Oh anaha. Di dia do lau jo tusan. Sehola nau. Sehola nau. Si anu majo. Adek kam majo. Abang imak kakak majo. Tulang imak gudang alasan. Ngadi dok debata lau mahamu tu lihat portibion. Udai hamu masalu bangso. Aduh alusta. Aku unang jo Tuhan. Yang marboras dope sawit nami. Aku unang jo ale Tuhan. Dan ngarong dope udung-udukku. Dakawid dope borukku siap pudani. Dang dope arong tanokku. Dang dope arong motorku. Dang arong gudang alasan. Alay yang go panurirang Jesaya. Disodo Tuhan. Suruh maaw. Dada songoni hita. Alusta tu Yesus. Alusta tu debata. Disodo oleh Tuhan. Suruh maaw tu dia. Sudah portibio. Di dia pehita maringanan. Di dia tanggung jawab. Nah di pasah debata tu hita. Alana melotajaha di Yohanes 10:10 perbadiai manasida di bagasan hasitongan hatamido hasitongan di suku-sukunya mang pendeta Yesus manukal inakani sungudiru balgani hasitongani hatani debata ima hasitongan naik pesipasa hatotta tuganuk rumalia kita molo takkal ni parsajaratta manang uluan ni parsajaratta di hari Kamis mengajarhon akka dalammu tuakka parjahat. Tumikos dope mengajarhon manang ma barita nauli ima hasitongani tuakka saluhu jol. Ya. Jadi mau lihat tema di suku-suku niamang pendeta kali tak alusima suku-suku ni debata isi do suruhku molonina disodo awan itu rade doa suruh maaw. Jadi ima alus namang mau lihat tema sedipas-pas tua maita saluhna. Mau lihat godang matu amang pandita Utasohit na potara konsaotik parsajarata di hari Kamis. Noain parsajarata di hari Jumat rimpunan di bagasan samingguan. Ima jahama parsajarata di hari Jumat didok somoran tuhita salhut na amang daina. Ende sian sidaut maka haham nasa panguluan sian balgani hajahaton na tersunggul di rohana dohon paruhuman ni na didabu ni roha sendiri sahatu haporsyang na polit dohon pertalian na sitong dohon debata pardalanan ni ngulut pabuahon ia dosa bolon patuduhon bura dohot haleau halai ya holong dohot dengan bahasa ni dia bakar margogo manobu sangat rodi tu lombang narahis
ia haporsian manubu toldi na mulak asa parsido dina pajojokon nagabe anak ni debata. Sian saluhut baga-baga na adong di bagasan patikna ido nagabe sada panandigon nya gumugo di hati goran hapor siapun dohot baga-baga dinggan bahasa ni debata tuhita saluhut na amang daina nunga di patorang akka na posan itu tuhita advent batat ministry manang di dia pehita maringan tak ubah dirita pangalawatta mulu salilingon somal hita margabus ape hita kariste mulu do OTW do pe nginakan ape dijabu do pe itu tuh disuruh tusan bajo hojo mengajar akadongan naso mangatusi persejarata si bibel si anu mak ape mulu dong bagian nabaga au ma perjulu apa mau disuruh baju ajar hojo bibel na kadongata tetanggata sianu ma tampola au ima noaing dihita salutna kadongan manang di dia bita amang dainang tak ubah dirita Muhammad carana hita murid Yesus asa boy hita gabe panutan tu akka dongan ta di lingkungan jabut ima sada parsejarata di bagasan samingkon mardongan moleat itu hita salut noaing tapangido ma haraden ni amang pandita sinambela tangiang panipuli Maulada matutu ala naksipul parsiajarata tapasada marwata martangiang mahita. Pinuji maho ale Tuhan debata nami, debata parholong na sumurong namian di surga. Maulada matuhan di partikian, naong di pagkihami, nalaho manulikit siyan hatam na badia, dot manariasan parsiajaranon, asa mamasumaso di hatam, nang dipatubegiho kami, jala pasu-pasu salut nombegesa melalui Advent Batak Ministerial. Sayangnya matutu oleh Tuhan lamanakas partinandaan nami di biru-biru mi ima Jesus Kristus. Nagabe situa malim na makubasi bagas joro di surga. Tuhan andorang di pertibion di pajongjong hodo bagas jorom di dolok Sion. Dolok habadion mi. Asa di si magabe punguan ni bangsom na badia. Mamasumaso mahututuli hami ditiki na parpudion. Asa hami peruas ni huria pasi-pasimi. Gabe siradoti patik ni debatama hami. Unang holas si pananginangi. Ay ido sada bukti pabuwa na hujako kami holong mi. Asa haholongan nami maho dongan nami jolma. Atong molorope jojo male Tuhan. Ise do pardalan nami. Ise do suruh nami rak mandok mahami atong di sondo Tuhan suruh maaw. Asa dibugasan haradeon na sitong mahami la Tuhan. Lau patubegehon salut hatam na badia hata hati goran. Asa gabi jamita masaluhut parngoluan nami diaka tetangga nami do disaluhut
napajuppa dohot hami. Mula tema Tuhan. Horasima daging dohot tondi nami. Pasu-pasu ma akan aposomon nang manariason hatami. Gohi mahami dohot tondimi. Rap dohot saluhut na manangihon hatam na badia. Marhite parasya jaranon di channel Advent Batak Ministry. Tangihon ma Panginoon nami oleh Tuhan. Narap mangido mangelek do hami tua depan asa jakono mo Panginoon namion. Marhite gorni anakmu. Yesus Kristus Tuhan si palua kami. Amen. Amin. Mulyate di amang padita sinambela di panipuli tangi panipuli ng pinasaad ni amang padita sinambela nang songoni di hita damang dainang nasa manghiton at pen Batak Ministryon mga paradihami persejar sekolah sahabat marhata Batak marhite amang padita sinambela amang padita hutasoit amang padita sitohang amang padita simanukalit amang padita tapubulon nang songoni Pendeta Purba. Son hatani upasa madok bago na malhalto niagatan ditongan ni Robian. Horas mahamuda mang denang na manjalo songoni mahami na paradehon parsiajaran sikola sabat. Habang maduhur songgo matudakkan itusam. Beta mahitara budur mas subscribe Advent Batak Ministry. Amin. Patuluh hali saat ni solo saat matubotean saat matutigaras saat mahita mangulu saat matupanggabean jala para soras kami matutu. Advent Batak Matutu. Ministry madoko tuhita saluna tudamang denang di depeta maringanan horas Horas. horas Horas. Horas. Horas.